puliano sanai bini ex boyfriend message tei call khayi bini life no tese disturb khlai tongkha 2 bosorni olo. Hinka lamsugo jotono ani wati channel o video naina sikang puliano sanai norok pulian sim last jora kaham ke khanadi tei kaham ke bujinai tei o munai tamo khakyang ke bini bage kahamangnai norok abo last o comment khlai sadi. Pulia bo khorja chalabai hamjak lakya apura o chala onek borok kaham aboti khai borokni hamjakma 5 month complete wngkha. Aboni ulo chala o burino asuk je kok salai tonglaimani puliani kahake care khaliya tei call message khakyang kebo chala whatsapp no sekang khaya burimang sekang pulia sms hayake call ma khayu apurge buri bini chalano sengka nang ano agini kahake hamjakli eta tangi hinkai daily angmang sekang nono call ma khayo nang khano ekbar pon call khaliya aboti hinai o buri bini chalano saka apuro chala bini kongna khanawi joli jama bahi saka nang ano hamjakya hinkai thangpadi dunia nang simira buri onek buri tongo aboti hinai o chala bin buri no kotogi rikha aboti rok sajakpano buri ba hamjagi je thanchakai tonglaimani bokao hamya rok wansungmani kwrwi tangi hinkai buri wansugo ba ano joli purose pulia aboti sabo bo olo hinke haino hamui thanai ati hini buri bokao kun hamya wansu yewino kaham kino tesa tonglakhe boro aboni olo chala o buri be tesa wala keno o kokmang karui sapu nang thana ke thangpadi ano chajak yange thangpadi nang simira buri abodi hinai o chala daily o buri no kotokphu apuro bini kongna khanawoi o buri onek bukha dukho nangjagoi daily amti sajak tongmalia hinai o chala no break up khlai rikha aboni olofano buri tesa wansugu je bini chala no bo break up khlai rimani bo tesa bini chaya gosiboi maprokta sano sorry da sano hinai nasing suka haipono bini chala bo haino bukha karang bagoi kono khaliya tangi hinkai o buri semanka bini chalani tei khoroksa buri tongo aboti hinai hinkai borok aboti kheno khoroksa tei khoroksa no haksal onge kaglainani nangkha tei tini jeng saimanka buri kolkata o B.ED pori tongo last semester o student bini o puliani chala bini dol dongnaro number nawoi 2 bosor pore tini call tei message o burino o chala tesa khaihorka apurukai o buriba haino number sinia ongai pulia call receive khakya aboni olo saimanka bini puliani chala bo saimanmani logi no call card khai rikha olokai chala jol hijagoi o burino saka nang jodi tewese ani call tei message ni kuno respond riya kuno reply riya hinkai nang nadi nini je photo tongmani abo facebook bo thangnai tei viral ongnai apro saboni opoman ongnai aboti hinai o chala o burino warning amti ege sikirui rikha tei o buri tini saka bo o chala bai thikno tabu bahino call tei sms khalayo tangi hinke ang bono jodi call tei message ni kuno reply riya hinke bani facebook o photo viral khairinai amti hini sama bagai bo o chala bai kok sana musungya tei sms khaina musungya bino khalaima tongkha hini saka tei bano sungo dara ang tabu amsuk problem kalajak ang tam khakya hinke bini yakni yoknai tam khakya hinke sanai hinke apurke bonang saka manai ning amsuk tawanadi ning direct police o thange case khlai redi complain kharidi bahano romjagana hanai ani kongna khanawoi o buri saka ang jodi tabu police o thange case khlai rekhangke buitebo saiman banai tei ani ma babu songbahino ani kongna khanawoi borok ano tebo kuno jaga pono support khaigelak aboti hini saka tai jebo kok samo kubuino tangi hingai buri borok ron kaisa chaya hangkeno kwbangma borok no kwbangma kok karui tebo hamya khai salayo tei jeo video naitona ani dara bai manai song nor kahamke khnadi norok ni mote bahake aboti hamya borok ni yakni kagnani lama tong mane kai bo tabu o chalabai kaknani ebakai haksal ongna bagai tamo khalakya hangke haksal ongnai je bini ma babu saiman yawi aboti hini singmani ko tei jeni ni bukha wansumani nini thanio kahamni lama tong hangke nangbono kahamni lama talang manani aboti hekasa comment khlai redi bo tabu tamo khalakya hangke chanai